ntavya sawa ndarakubujije uyu ariko sister wanje unariye ko yawe teshute genda kwamugana sino zo gukorera abana wo kuri umusore muzima wawe uhakuri umusaza cyangwa ahubwo byiza nkwiye kwambura ijipo ntari guha wowe ukayamba inde jewe wonyene ivyo kwibwira jewe agakobazana tana gutatura tana gutatura sina agasire urashaka kumukabeza agasire no Ikigitwarire kiragiye uriki aha ariko Emerance shaka uteke amabuye ashe I love you. iwanje Numva notanga ikintu cyose mfise kugira ngo nkundane nawe. Okonela, please. I love you. Jimmy nakubwiye sinkeneye kandi unyibagiye Makuru ya meze neza we kungurube ntutezura ndakere batakora akazi kamwe nawe uzana ingurube zinutse ndakeze wangu wenda kwemera kabisa wewe cyane uvuye ukazira uca wiyicarira ariko bimeze mani kumugoroba kubanza aja mu yandi madini aratobaho gute nibo bimeze hanyuma ajaxi nje ndakwemeza jewe nyemeze we wama wanyemeje muri ngisi bize bishasha y'umushitsi twatemberanye ariko reka kwidondora bakundela ndamuze muri bande kuri uyu uri giti pese w'ishego umusheri wawe tutari tukukanga ajasiwe amajambo yawe ntugahenda ibyo ni bikidukanga kubera abantu barakundana bagahebana imisura kino genda kajagari jewe ikintu agomba kubwira si peyemba ari umuseri wawe ari imana yabikovye ko mukundana nzobana mugatari umuseri wawe ari ibintu byo kugenda canke imana itabigomba ko muzobana ndavyizeye ibyo bintu umva kuvyizera ni kimwe rero kuvyizera ni kimwe mugabo ikibazo ni kimwe ni kubera urukundo rwa kino gihe rw'akajagari oya je nta bintu by'uburofa ndamukunda arankunda kandi bituzobana utogira hano tuzobana
muzobona kuri kajya kazi dukora Imana ntawe uzi icyo ikora ibintu birahinduka Imana ikura ku cyago umvira se ndaguhanura gasanga ukeneye ko muzobana uze turafari ako kazi ucutse ngaha kumufasha nze ndaguhana 5 kugira ngo ube nta kibazo nawe uravuze neza mademoiselle kugira mugabo mugira akabrochet agenda gafungura nta akabrochet akibazo ugira igihumbi Asman Hivi man. Urakomeye none. bana poa ndakomeye Nakubona kabisa. Nisi myinshi. kwa kundi nyine kwa kera Nawe uravyibushe wabaye myinshi. Ahoza ni umugore. Watakase pe. ahubwo uriheze cyo nta mugore ndazana Mviriza rero muhonga. Nanya hariya kumutamara hariya kwa bwariki. Eba. Tamugati yamararira aho biho. Jewe ashi. Ngomba ngende nirukanga. Ndabe Jackson. None siye ntumbace duhora mu nzira. jewe umbonye no probleme mbwira Mviriza rero ngomba ndaguhanure nk'umugenzi. Ati ko twakura ndabizi Abitsi ko twadukinana n'amagoro ngoma ndaguhanire nk'umugenzi hari ikintu maze imisi mbona kujya mushika ingesa afise siyo mu uhanura jewe canke ndagira wogenda ukuhanura ujya sister nyene none ivyo bintu ugomba umubwira ego sister afise ingeso mbi umbwiye ko afise ingeso mbi ndagira ngo ugenda kubibwira sister nyene none ushaka guhanura jewe numva nawe ko wavangiwe oya je sinavangiwe negezwa kwibwira musaza we babana mu nzu kuko niwe mushikira kandi we yona mwumva ivyo amubariye ha gombukeza we barakuvugako kuvuga urusaku oya urusaku ke uriko urambeshera umviriza mushikawe ni ndaya none we wamenye gute kari ndaya jewe kugira ndabimenye ko ari ndaya narabyiboneye n'amaso yanje amaso yabiri kandi aze kuri umugenzi wese no guhenda frere ru ahubwo reka ikihari ndakubwira ibyo by'abana bagira ndabirize umviza ntunciremo ikihari wowe mushikira ukamuhanura kuko aracari muto mbeleza shasi mani kubesha naco bimaze je sister wanje ndamuzi kubesha naco bimangwana mushikane ndaye bamuvuga ibintu mufitiye ivyemezo waramufashe ngira ko wamufashe sinamufashe ariko nakubwiye ko namubonye ahantu urusaku rwawe wewe sisi namanda kubwira ko kubesha ubesha kandi ndakubwira Asmani turavuga amajambo make biriza urabona n'ivyo ukora ukaja kubesha mbiza Jackson monami je niko ndaguhanura kugira ugende uhanure mwene mushikawe uri kumbwira ngo mufise urusaku okay ivyo bambwiye navyumvise nanje ngiye kugira amatohoza y'uhanje ivyo babwiza ubwiza amatohoza Sendi ichiwe cy'umugani mumusite sinkunda usindongora aya ntibibaho kweli uyu munsi ntegerezwa kurondera umukobwa kandi nkunda byanka byakunda ahubwo reka mbere nzana agasango ngende nisize
nzige rero urusango asha kandanda hamwe asha uru ni kandanda asha ni ukuvuga asha niho ngiye kubona ko ndi mwana ndani asha Sisa garara. Nibiki. Genda kukeneye. Bwira none. Sisa. Ngiye ukuntu abantu bagenda barakuvuga yo kuri ndaya hano munsi. Jeone. Uyu. None wewe ndi. We ninde ari kubwivyo nawe? Sha sisa mfitse. Hajya ibintu abantu bagenda baravuga. Ugomba wobikorerako. Wagira ngo bavuga ibintu by'ibinyoma tabari. Ugomba wobikorerako. Jewe no kwera ko ibintu by'ibinyoma n'atari. Jewe ndabikubwiye. Wewe uri umusambanyi karifye. Wowe waramfashe. Naho ntagufashe. Ibintu abantu bagenda baravuga sister. Ibintu abantu bagenda baravuga. Bagenda baravuga ikintu rero ko wikaza none wowe biza amajambo y'abana bakubwira jewe. Mbere na mbere urazi ko turabana bifubye. Tutabizi. Ngaho kwa tantine. Mugacuza ibintu by'uburofa. Jora, so ubu biza amajambo y'abana ko bumviriza ibyo Jewe wawe. sindagushisha. Ndagikorera ko kadacumvise. Nkubu warugiye. Nari Ubu kari mu 18 warugiye. none umuntu araburi yajambere ko none soke genda kwicara yajya hanze. Naca ngoma ngaha mu. Sisa cyo uranze ukuntu umeze. Aho no